ሰላም እንድናችሁ ውድ የዩቲዩብ ተከታታዮች ተሸ ኢለርኒንግ የዩቲዩብ ተከታታዮች ዛሬ ደግሞ ዲማንድ ኤንድ ሰፕላይ ቻፕተሯን ፓርቷን ላይ መተናል። ይህንንም ዩቲዩብ ሰብስክራይብ ሼር ኤንድ ኮመንት ላይም ደግሞ ምናምን እያላችሁ ኮመንት እንደምታደርጉ ተስፋ አደርጋለሁ። ነው ዛሬ ወደ ስኮልድ ቲዮሪ ኦፍ ዲማንድ ኤንድ ሰፕላይ ማለት ምንድን ነው? ስኮልድ ዋት ዘ ዲማንድ ዋት ሰፕላይስ፣ ቲዮሪ ኦፍ ዲማንድ ምን ይመስላል፣ ቲዮሪ ኦፍ ሰፕላይ ምን ይመስላል የሚለውን እያንዳንዱ ዝርዝር እናያቸዋለን። Then the first one is called the theory of demand. Theory of demand demand is called a different quantity of goods and services in the consumers and willing to and able now. Willing and able. ሁለቱ ነገሮች ተደምሮ የሚሰጡ ውጤት ነው። ማን የምንለው? It's called demand የምንለው ማለት ነው። It's called any quantity or different quantities of goods and services and willing and able to purchase of at alternative price levels. በተሰጠን የፕራይስ ሌቨል በተሰጠን ዋጋ ላይ ያንን የመግዛት አቅም ዊሊንግነሱ ሲኖረን አቅሙ ፍላጎትና አቅሙ ሲኖረን ያንን ነገር ምን እንለዋለን? ስኮል ዲማንድ እንለዋለን። with the alternative price levels and holding the other things are constant. This is called ceteris paribus እንለዋለን። ceteris paribus እንለዋለን። it's called ምንድነው ዲማንድ ማለት the different quantity of goods and services any consumer ተጠቃሚውን ሲያደርግ ነው willingness ፍላጎት ሲኖረው and able to purchase እሱን ደግሞ ምን ሲያደርግ ነው የመግዛት አቅም ሲኖረው is called able to purchasing። አቅም ከሌለው የመግዛት አቅም ከሌለው ምን ልንለው አንችልም? ዲማንድ ልንለው አንችልም። ፍላጎት ኖሮ አይችልም አንድ ሰው አቅም የመግዛት አቅም ከሌለው is called የምንለዋለን is called ዲማንድ እንለዋለን። able ነው willingness ነው and the alternative prices label holding the other things are constant. ሌሎቹ ኮንስታንት ሌሎቹ ኳንቲቲዎችን ምን አድርጎ ነው ኮንስታንት በማድረግ ነው is called እንለዋለን ዲማንድ እንለዋለን ማለት ነው። ዲማንድ እንለዋለን። so is called እነዚህ ዲማንድ የምንላቸው አጠቃላይ ምን ይመስላሉ? land of demand, law of the demand law of the demand ምን ይመስላል? የለው ዲማንድ ምንድነው? የዲማንድ ህጉ ምንድነው? ስቴት the price of the commodity ነው። መጀመሪያ ምን ያደርጋል? ዋጋውን ይተምናል። ስቴት ያደርጋል the price of the commodity and this quantity demand are called inversely related። ሁለታቸው መሆን አለባቸው ማለት ነው። inversely related መሆን አለባቸው። እነዚህ inversely related ካልሆኑ ምን አይሆንም ማለት ነው? law of demand ዲማንድ willingness መሆን አለበት able to purchase also alternative price of the goods and services as that quantity. That is called the rapidity. And is called the price of the commodity increasing or decreasing, the quantity of the demand for the commodity decreasing or increasing is called ceteris paribus. Then the law of the demand as a commodity price increasing or decreasing as the same as the quantity of the demand for increasing of the commodity as increasing or decreasing. ሁለቶቹ ምን መሆን አለባቸው ነው ብለን እኩል መቀነስ ወይም እኩል መጨመር አለባቸው ማለት ነው። this is called the law of the demand. And it's also called the law of the demand እንለዋለን ማለት ነው። the quantity of the price is increasing the quantity of price increasing ካደረገ and the quantity of the demand of increasing ከሆነ or the price of the commodity or the price of that goods and services are decreasing and the quantity of the demand for that commodity are decreasing ሁለታቸውም እኩል የሚጨምሩ ሁለታቸውም እኩል የሚቀንሱ ከሆነ is called the law of the demand። እሱ አንድ ኮንሱመር ዊሊንግ አለው ዊሊንግ ካለው ምንድነው demand አለ and able to purchase that commodity for the alternative price በተሰጠው ፕራይስ ላይ ወይ በወጣለት ፕራይስ ላይ የመግዛት አቅም አለው ማለት ነው። አቅም አለው ማለት ነው። then this called the demand representation demand አድርገን represent እናደርገዋለን by using the demand schedule ነው። the first time is called demand representation ምንድነው? it's called demand schedule ይባላል። it's called representing the relation between the price and quantity of the demand, the quantity of the purchased of that commodity by using the በቴብል ወይም በስኬጁል ኢንዲቪጁዋል ሃውስሆልድ ዲማንድ ኦፍ ዘ ኦሬንጅስ ወይንም የተለያዩ ኮሞዲቲዎችን ምንድነው ፕራይስ ዊዝን ኳንቲቲ ፕራይስ ዊዝን ኳንቲቲ እነዛን ሾው እናደርግበት የምንችለው ስኮል ዘ ፈርስት ዋን ስኮል ምን ማለት ዲማንድ ስኬጁል ማለት ነው። ዲማንድ ሪፕሬዘንት የምናደርግበት ቲዮሪ ኦፍ ዘ ዲማንድ ምንድነው? ፈርስት ታይም the first quantity of called the different quantity of the goods and services the consumer
and willing to and able to be their purchasing for the alternative prices. And the level of holding the other things are called constant. That is called it's called ceteris paribus. Ceteris paribus. And law of demand line, if suppose commodity are increasing or the other is called increasing, the price of the commodity are increasing, and the quantity of that, the demand for the commodity are increasing or decreasing, and since the price of the commodity and the quantity of the demand are inversely related ናቸው። ሁለታቸው ምንድን ናቸው ማለት ነው? inversely related ናቸው። ሁለታቸው ምንድን ናቸው ማለት ነው? inversely ምንድን ናቸው ማለት ነው? is called related ናቸው ማለት ነው። Then the price is called 5, quantity of the demand is called 5, price of commodity B is called 4, and the quantity of that the demand is called 7 እያለ ምንድን ነው ማለት ነው? ኳንቲቲው ወይም ፕራይሱ እየቀነሰ በሄደ ቁጥር ኳንቲቲዎቹ ምን ያደርጋሉ ማለት ነው? እየጨመሩ ይሄዳሉ። is called inversely related ናቸው ማለት ነው። The price of commodity are increasing, the quantity of the demand for that commodity is called decreasing, and the price of the commodity is called decreasing, and that the commodity of that the quantity of that commodity are also increasing. ምንድን ነው ማለት ነው? ሁለቶቹ ምንድን ናቸው? inversely related ናቸው ማለት ነው። This indicates that called the law of the demand and it's called this that the theory of the demand. ሁለቱንም ምን ያደርጋል ማለት ነው? explain ያደርጋል ማለት ነው። demand represent የምናደርገው by using schedule ነው ብለናል። This is called the tabular representation of the price of the commodity and the demand quantity of that purchased goods and the prices. This is called represented by a demand schedule. The other is called demand curve. Demand curves are called to show that the price and the commodity of that the quantity of that commodity, the commodity of that quantity. It's graphical representations of a relationship between different quantity of the commodity of the demand by individual at the different price at the time periods ናቸው። እያንዳንዱ ታይም ፔሪዮዲካሊ ምን ያክል ነበር ያላቸው ዋጋ፣ ምን ያክል ነበር በዛ ዋጋ ላይ ያለው የኳንቲቲ ዲማንድ፣ ለዛ ኳንቲቲ ያለው ፍላጎቱ ምን ይመስላል የሚለውን ሪፕሬዘንት የሚያደርግልን is called ምን እንለዋለን? ኳንቲቲ is called demand curve. Demand curve እንለዋለን። If the price are increasing, if the price are called 1, 2, 3, 4, 5 at y axis, and is called the quantity of the demand, the quantity of the demand 5, 7, 9, 11 is 30. This indicates that the demand curve is called slopeward down, slopeward. Demand curve slope ማለት ነው። slope ምንድነው ማለት ነው? downward sloping. ምክንያቱም ምንድናቸው? this is called the inverse relationship between the price and the quantity of the demand ናቸው። quantity of the demand of that commodity or goods and services are called inversely related ናቸው ማለት ነው። In this case, the curve of the demand is called slope downward. ምን እያደረጉ ነው የሚቀንሰው? ምን እያደረጉ ነው የሚመጡ ማለት ነው? if the price are increasing or the quantity is called decrease እያደረገ ይመጣል። This shows that the demand curve is called representations of demand within demand curves. The other is called demand function. It's called the mathematical relationship between the price and the quantity. Mathematical relationship እንለዋለን። function ምንድን ነው? አንዱ ከአንዱ ጋር ያለው ትስስር ነው። This is called the relationship between the quantity of the demand and as a function of the price. Quantity, then Q is equals to quantity of the demand is equals to at the price of that commodity. For each commodity, እያንዳንዱ ኮሞዲቲ ለእያንዳንዱ ፕራይስ ለእያንዳንዱ ላላቸው የዲማንድ ኳንቲቲያቸው ላይ ምን ያደርጋል ማለት ነው? ሪፕሬዘንት ያደርጋል። Let us the demand function Q is equals to quantity is equals to or the demand quantity is equals to or output is equals to alpha plus or A plus beta B. Then A represented is by moving from A to B from the figure to the point. And B is equal quantity of the demand is equal to vice versa the demand function is equals to Q is equals to alpha plus beta B times P. Then B is called the coefficients of the price. Coefficient that A is called the constant term that is called the slope of the demand curve represented and or is called ምን እንለዋለን ማለት ነው? coefficient of that
function እንላታለን። then b is equals to the change of quantity over the change of p the other is called የምንለዋለን marginal propensity to consume የምንላቸው ላይ marginal propensity to consume እንለዋለን MRS የምንለው MPC then b is called indicate that the slopes of the demand curves moving from A to B side it's called in the previous A to B side quantity of the demand quantity 7 minus 5 over 4 minus 5 4 minus 5 7 minus 5 over 4 minus 5 this indicates that the negative to B is called a slope downward መሆኑን indicate ያደርገናል ማለት ነው indicate ያደርገናል ማለት ነው is equals to A minus 2 P to find the substitute of the price of either the at the point A to B 7 is equals to the quantity of the demand is equals to A minus 2 times 4 is equals to A is equal to 15 by doing a substitutions. Therefore, quantity is equals to 15 minus 2P. The demand function of the whole range of the above numerical examples. ይሄኛው እንላለን it's called demand function እንለዋለን ማለት ነው demand function እንለዋለን ማለት ነው እንለዋለን the market demand is it's called a market demand schedule is curve that function is derived by the horizontal adding the quantity of the demand for the product by all buyers of at sales price ይሄኛው ደግሞ ምንድናቸው እያንዳንዱ ማርኬት ዲማንድ የምንላቸው አጠቃላይ በፕራይስ ወይም በ8 ብር የገዛቸው አጠቃላይ ኳንቲቲዎች ኮንሱመር ኢንዲቪጁዋል ዲማንድ ኮንሱመር ቱ ኮንሱመር 3 at the market ዲማንዱ ላይ ምን ያክል ይሆናል this called ምንድነው አጠቃላይ ነው እስካሁን የነበሩት ምንድናቸው ኢንዲቪጁዋል ማርኬት ዲማንድ ናቸው ወይንም ኢንዲቪጁዋል ዲማንድ እንላቸዋለን ማርኬት ዲማንዱ ላይ ከሆነ ግን በ5 ብር 3 ኮንሱመር 2 ኮንሱመር 2 1 ኮንሱመር ስሪ አጠቃላይ ስንት አለ ማለት ነው 9 ማርኬት ዲማንድ ላይ ዛት ኢዝ ኮልድ በ3 5 7 በፕራይሳቸው እየቀነሰ በሄደ ቁጥር ኳንቲቲያቸውን እያደረገ ነው የሚሄደው ብለናል እየጨመረ ነው የሚሄደው ብለናል ዛት ኢዝ ኮልድ ምንም አይነት ቫልዩ ከሌለው ምንም አይነት ፕራይስ ካላወጣበት ሰውየው ምንድነው ማለት ነው ዲማንዱ ይፈልጋል በነፃም ካለ ዋጋ ወጣበት ስለሚለያይ ማለት ነው ዛት ኢዝ ኮልድ ማርኬት ዲማንዱ ምንድነው ማለት ነው የተለያዩ ኮንሱመሮች ወይንም 1 2 3 የሆኑ ኮንሱመሮች ኢንዲቪጁዋል ኮንሱመሮች በአንድ ላይ እዛ ማርኬት ላይ ምን ሲያደርጉ ነው ፋሲሊቴት በሚያደርጉበት ሰዓት የዛ ላይ የነበራቸው ዲማንዱ ምን ይመስላል ነው within each consumers at the price levels ናቸው በአንድ በተመሳሳይ ፕራይስ ሌቭልስ this is called እንለዋለን ማርኬት ዲማንድ እንላቸዋለን ማለት ነው medical example suppose that individual demand functions of a product at given by price is equals to 10 minus 1 over 2q then it's called and there are about 100 individual buyers in the market ስንቶች አሉ ማለት ነው 100 individual buyers አሉ ሞቶ የተለያዩ ምኖች አሉ ማለት ነው ባየሮች አሉ then the market demand of the functions are given by this price is equals to 10 minus 1 over 2 quantity then by using eliminating method ወይንም by using is called በምንድነው የምንወስዳቸው እነዚህ ኤሊሚኔሽን መጣን ነው ወዲያንዱ በመቀየር then is called demand ለማምጣት ነው አውትፑት ወይም ኳንቲቲውን ለማምጣት the quantity is equals to 2 ሰብስቲት እናደርግበት የመዝፈ በመናባዛ ሰዓት ምን ይሆናል ማለት ነው 20 minus 2p quantity of the market demand is equals to quantity of the market is equals to ምንድን ላይ ነው ያለው ማለት ነው demand of the product ላይ ነው ማርኬቱ ላይ ነው ማንኛው the first one 20 minus 2p then times each individual buyers አለ እያንዳንዱ ባየሮች ምን አሉ ማለት ነው 100 ምኖች አሉ ማለት ነው ባየሮች አሉ ለምን at this function ላይ ምን ይሆናል ማለት ነው 2000 minus 200p then quantity of the demand is equals to አጠቃላይ ማርኬቱ ላይ ያለው ወይ የማርኬት ዲማንድ ፈንክሽኑ ምን ይሆናል ማለት ነው 2000 minus 200p is called the market function እንላታለን ማለት ነው እንዴት አደረግን ነው it shows that mathematically then price is equals to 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 ምንድነው 10 minus 1 over 2
ዘን ኳንቲቲ እንላለን ማለት ነው። ይህ ኳንቲቲዎች አለን አለ። ይህ ምንድን ነው ማለት ነው? ዘን ፕራይስ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ፕራይስ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ፕራይስ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 10 ማይነስ 1/2 ኳንቲቲ 1/2 ኳንቲቲ ዘን ኢዝ ኢኳልስ ምን እናደርጋለን? ዘን ኢዝ ኢኳልስ ቱ ምን እናደርጋለን? 10 ማይነስ p ማይነስ 10 ማይነስ 10 10 10 is equals to 10 minus 10 is equals to excuse me, that's called price is equals to 10 minus 1/2 quantity. Then price minus 10 is equals to negative 1/2 quantity. Then is equals to multiply by 2. So p is equals to 2p minus excuse me 2 20. Then is equals to minus q. Then over q እናደርግበት ጊዜ ማለት ነው minus 2p minus plus 20 then is equals to the quantity. Then quantity is equals to metal then 20p 20 minus 2p then እዚህ ጋር ምን አለን ማለት ነው? there are 100 buyers ስንቶች አሉ ማለት ነው? 100 buyers አሉ። መቶዎች አሉ ማለት ነው። ኢንዲቪጁዋል ባየሮች አሉ። ኢንዲቪጁዋል እስከሆኑ የኢንዲቪጁዋሉ ዲማንድ ፈንክሽን ኢኳልስ ቱ ኢንዲቪጁዋል ዲማንድ ፈንክሽን ኢኳልስ ቱ ስንት ይሆናል ማለት ነው? q is equal to 20 minus 2p. Then scoring at this market there are 200 ምን አለ ማለት ነው? ኢንዲኬተር ባየሮች አሉ። then multiply by using 100 then is equals to quantity equals to 20 minus 1 times 200 equals 20 minus 100 that ይሰጠናል ማለት ነው። አጠቃላይ ያለውን የምን ይሰጠናል? is called shows that a market demand function show ያደርግልናል። is called about ይሰጠናል የማርኬት ዲማንድ by this numerical examples. The other is called indicate that ይህንን መስራት called the market demand function ላይ